Espeshwa, uzomo, espeshwa, uzomo, espeshwa, uzomo, espeshwa, uzomo, espeshwana, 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 espeshwana. Okay, molweni guys, sanibonani. Good morning. Sorry, good afternoon. Sorry, good night. Okay guys, molweni man. This is Tamara Kabembizi guys bathini ngumani bathini ngkwenkwezi. Konke ke silapha ezwele thema siniphathele ubumandi. Simuvena le carnival nje ngabe sithilo ku carnival yaqabatshoka. Sizomova siyamana baqabe ngapha sikho. Qabe ngapha sikho. Yabo okay guys makasive mana bayimamba siphathele loni ne. Singalibali ke silapha uSt ezwele themba. Hayi ke ukuthi emakar manje indlela enibona ngayo kwenzeka nontana noba fava kula manje sicacisela kwenzeka maybe birthday ka omnye wabo asazi. Let's go yiva ke chomi zami ekusema mabudiya kani crème ya mana akhona ingako machita mana yafumana yabona konwatyiwe yonke yafumana kanye nanonwabile otherwise sonwabile ta hayi kayiyonke uyiphelele ta ya uziyeta manje nabona mamethi nihleli nodwa apha kama methi afuna ujiva cha kusala ithanda sijonge izinto ba okay zithini into zazo yabo okay mamethi ayajiva wona ne ayeza sinawo mamethi izinto zawo aba asinosebepinga kade but kurafa bangaphandle fethi methi angafika sevayile fethi afumana methi yami kaloku ndigqibile uqhiba ngayo yona ihleli apha babandle yona igodikile kaloku but ngafika yabethisa pha ibuye la ndiyibonile yona ndikhaphile kaloku ndigqibile ngento yami endifunayo yebo isisikhathi hamba ngesikhathi yonke into you know okay siye manje mangicela ngixale ba okay kwenzeka lona apha manje yabo either ngumtshato ngumncwabo or what's going on fethi asazi maybe after tea lena le carnival happy great ndayithana le carnival mina le carnival lena iboniswe into enkulu ukuthi kwelokishi bathi metha lapha kwathini mamanisa la kusethe lapha zizezi indalo kaThixo like the sexy it's not the Lini, it's not the Lani. It's always a car with the Vilani. Hands zigcwele ta. Kompeso. Kama manje sigcwele amamethi. Basagcwele but aniboni nawo. Eventually all the time methi. Okay. First of oil. Hands azikho zibi ziyeza ta zibi ziyachaza sedlala games bona like spoilile by lando yethu. Okay makaqala sivocavoce before angene egamini niyakuva kwale soccer player qala uzivocavoce before idlala ibhola ke ndaniva manje okay Chasson thank you manje ngithibele imbalekelo ndondo wasiba okay ngaphandle ne okay ango SIP ngamithi Mike ta it's not the Lini, it's not the Lani. Find me on IG at WTFIS_Asekho ASEKHO. Find me there. Abobona bayakulibalisa yalibala nxa yabanwana awuthi but ngundaba awuthi amethi akukho periods ne nga stress ya lala wethu namhlanje. It's not the Lini, it's not the Lani. So it's the car with the Vilani. Into yakhona isibasi yayothuka igolf siyayazi ta. Okay Chasson thank you guys ngithiba nimbolekelo wona ne okay manje labulela ngixesha nimbolekelo nafuma yabona nobabile okay kwathi kwenzeka noni basobuye sibonane manje sigqibanga ne masalutane manje Chasson say thank you. Okay mabona okay mali yabona onke sivile ke babaseleni la manje bathi it's not a Lini, it's not a Kwa, it's not a this abuchomi ngabe ngifuna ithetha ne right chom Bena shop nami ngicebuzza mangama lakho chom melokuhle melokuhle wapi olabe uStar okay melokuhle ubekwa yilona apha chom ngicacisela ubekwa yilona ukhutshe umuntu wakho uya birthday umuntu wakho okwenzeka no hayi sobumnandi kumnandi uStar guys hayi uStar ayijonga so uma lenzeka oko le lapha usukanye lenzeka oko man like bona not the carnival only a lounge ayijonga khona nesekolo location sikolo location se lounge kaloku cacile mos hayi ndiyeza ke chomi ba umgcinele itafile ba ndiselisavana okay ngosi choma menxe yijonga kubhisa ukuthi makama sike sive bani outime isiphathele nona lapha umzalwane notate banga umawele
Bangamawele. Bangamawele. Ekusethi mama grand. Right na. Ndishap nama ndishap. Ama nje yakho nditsalayo Chomi. Angifuni nje ixesha lakho ngifuna nje ubuza uba did you enjoy imini yakho namhlanje? Definitely, like I can you tell Mos uyabona nawe Kujiya nawe namhlanje. Mna Kanyizele nawe shem. ingxaki ndize neetshomi zam and Ibhura zasathethe lono ngasafuna unikhupha. like ndizaka kafuna undikhupha like akakho lapha Umntu wakho ukhona. sesikolweni. Shout out to my man. Even go baby uyayazi avekhoyo. But it's 50-50 or highway. So wena unguyanga lamankazana la indoda must. Kawa advise Chomi lamankazana kandoda must before sizoyivala. Guys, bani nemali zenu okanye abazali benu baniphe imali order ningadepend emadodeni. Thank you very much. Nyeke nufuna usincuva nibe sincuvisa otherwise benamona ukhona udade. Hey nomona udade koye level ngokeseko dade ngo. Did you have to ba uthi ndingudade? Hayibo. Ndifuna ba specify ke labo zoba ne show man. Okay, otherwise shout out to Ipostile. Thank you very much. Ngosi Chomi. Kivale ta. Umama ukhulisa ingosi. Okay guys, sibene nama ladies yasifoya capha ndiyazi kwenzekani but niba bakhona into abafuna uxelela masike siveko baze sixelela ntoni. Molo Chomi. Hi. Right Chomi. Right njani? Hambi ngicibuza magama lakho Chomi. Khanyi? Oh, Chomi, magama lakho? Sisipho Chomi. Sisipho wena Chomi? Uzandile mina. Zandile Sisipho Khanyi. Oh, ake. Chomi ngivile manje imini yabantu abasingle lapha yafumana. So ngicela ukuba inyani leyo kanye ayonyani. Umphe reason. I guess it's true because I single, so talking from myself. So inyani because I am. Masike siveke ngamangqeni lobu uthethe inyani ke ngoChomi le night time. Inyani Chomi. Akaxoxi. So kumanje ezelethe kuko leminzi abantu ba single. Last week ibiyimini abantu abajula evalaza. So ngoku imini abantu aba single. Oh, sabo Sinikani chance. Last week was for abantu abajolayo, this week is for us. Single people. So ke ngoku into birthday yakho zokwenza njani? On my birthday. This was Cooper because Cooper depending on someone else or on a boyfriend. I can afford myself without a boyfriend, so this was Cooper ngokwami. I want nini nizokwenza njani amngelela mangilive kuni. Clack it. Sanginelana Chomi. Uzospend imali yakho spend. Because I deserve to spend it on myself. I am my baby, so I'll spend it on me. I'm my own baby. Chomi, I feel like wena uphethe gqithi Yeah, I feel like uphethe gqithi No. Ethenga iskipa seManchester 1.2. Uphi namhlanje uchama ngasabanye. Uzibheja ngoku. Bye Chomi. Thank you. Ngosi ke Chomi niba kwayisa skipa seManchester ngoku. Let's go. One more time. Utini. Yeah. Utini. Let's go. Hey. Let's go.
shapfere amabudira from now ndimekuyo mna I'm sure kama methi ndi red flag because ndimde yedwa mfushaye apha Adidas Lord so that bese sijikene ndigrera apha ta in the middle khawele Adidas rawazi kene mabudira smocha ta ne ngisebudira mina ufuna ngicacisele manje bakwenzeka noni namhlanje kuba bonke abantu endiba interview shile namhlanje khani babuze bakanye kwenzeka noni apha siphi apha ithini into kale kweliphi side mabudira. Okay, asilapha kwi-carnival namhlanje yabona kwenzeka yonke into enzekayo between abantwana yabona nje ba-enjoye kuba unengane uze nayo enjoya kodwa ikolapha nje ustatale buye yabo abazali since yabo bebephuma kuDisemba bazokwanisa nje abantwana babo bafumane nje Bura carnival yabona cha kukhupha umuntu wakho nicele bakanikhuphe abantu namhlanje inyanga abona mhlanje kanikhuphe abantu nini ukuthi abantu yabona abanca akazi bakhupha umuntu uze nesiqu sakhe namhlanje. Okay mkhuphe ngeValentines Valentine dubuli phakathi hayi Buras kwenzeka ntoni darbaneza ntoni abantwana barunga mankazana lo nyaka hayi siziveza ta 4000 hayi urongo ta kuzufumana umntana funeka ukhuphe cash otherwise wetyiwe ta batshinda tengabhejiwe lana nomamayo abantwana basithathe ezi-Kaizer Chiefs sityiwa oko alikho lokuba thina sitye bona basoke besitya thina uba wayi asazi wena ayavuma ta mina ndiyavuma nto namena nomjida siyi-Kaizer Chiefs thina abasatyiwa bona sithi abatshathini abasitye zimali balele inhloko sinzipho zibheg ziqhobza hayi qabanini so nina ta nithi kulo unyaka all the way nisafuna nikudibene namankazana mixta believe in one I stay mntana ngamntana khwengo I'm better bafuni ngoku hayi hambula nomama akho ngoku andifuna ithetha lento in public bake ngicamela uba semakhwengo kunibandimisa amantombi nabo ayasetya abantu example uthi xola uxofa udaka chocolate box uthini budera andiyaqoka because ngoku ngathi uza kona cameraman somjongele icala hayi ezibane nje kasitshayisa apha sihamba sonke but hata bayasilimaza nyana abakhazi abafuna uxoka but kuthi atazifuna ukufumana ogrand ukuze uzoba sharp because bakhona abanga-expecti nix from thina abonxa wesicala esindisa angamfumani umfazi apha esithubeni alibaziseka flop iqalapho sombona njani oright sombona njani ngoba bonke sibathatheza abantu abafanayo because majority yabo ile ifuna usilimazi ifuna i-allowance ifuna i-girlfriend allowance sesincema silanda abashayi uba siyabazi abazithanda ezinye wabashayi so tas tuyivala nje ndingazi-advisa ndizithini ezijeb njengokezi ezikhethileyo njengocameraman zingafuni nova ngamankazana zaqala kobhutira nje advise kwezi jeb zikhethileyo cameraman advice yam nakomphi nawo khethileyo komphi nawo khethileyo hayi khwenga machiri ityimpundu udlule mna ta first of all kwasa ukhetshe ithi loo nto uthandwa pha uboziqaphela kwangakhetshanga uyathandwa yimethi so my advice to you is sukhetsha mananini na just live your life give him 2% of uthando 2% is enough hayi ke nisivele ke mabudera nawa-cameraman usivele bakhwe ngamankazana all the way ngapha kwawo otherwise it is what it is silaphezo lethemba alfred stemba danki mabudera man danki buda Okay guys, hapa simeno Sisipho or Sisana ndiyazi uba Sisipho Sisama sikesifi bani Sisipho choma msiyabona konakiwe hapa nekumandi hapa ngicela ubuza choma muze nabantu abe yakhuchi okanye izene Zene chomi yam onikayo my elf Zene chomi yam onikayo njani choma kodwa abanye abantu bakhuchiwe nje hapa wontenzuza nechomi yakho unikhuphile naye nguye mina khutshwe nguye hapa ngevalazi nabe khutshwe nguye kandikhutshwe ngevalaza sendibuza ngevalaza andikhutshwanga ngevalaza because ku-social media bekudume amashekasi usta batsho kanyiwa ngevalaza nkulu ivalaza ivalaza iba like ngathi Christmas kwamashekasi eusta so utathiwa ngenqoma ndibuze evala uba wena uphi ngevalaza bakusabaza bakho manise four cousins eRobertson ngonicimba akumadoda ezwelethemba bagay bonke aniva bagay sabe ukuhlala ezwelethemba
hayi ke ndikuvile ngeshomi ndivile njengoba ukhutshwa nangabefti yakho uzokhutshwa abazali bakho Chomzam. itshomi zakho Yes, Stakiel, Mlofana, Somchi, Karma, Chester, Indiphile. ungathi biza abantu abakhethileyo nje Bakhethe phi? Sikhethe sonke. oh team single Yebo. hayi ngibambe njalo tshomi amadoda ayathika ayabhora men's up Trash. Okay guys simvile nesixolele bazi ngakho konke ke sivile ke yena uthenge balaza bekhutshwe ngefamily yakhe ebirthday yakhe uzokhutshwa zitshomi zakhe namhlanje uzizele nechomi yakhe so inophila ubomi bechomi yakhe enkosi ke kanye ngelithubeni sinike lona ne enkosi sisipho nechomi yami yabulela papa ichomi bele mina manje ba unwabe chomi asami It is what it is. Chomi kasitaqisa ngoba ngubani nje ishort by ngawe kwabangakaziyo. Hey guys, I'm Buhle and unemployed. Yeah. Nangoku seneshivathu so tatazelela ngoku nqanda kwazi ngixo comfortable ndakwazi kwangiko comfortable kwenzeka ntoni qithe ma khabazi bema Kunjani ma Ndiphile kakhulu bethuna he ndiziva ndinovuyo kakhulu bethuna yini abantwana bam yini ichomi sika unathi mkhasa yazi xa ndibona nina ndiziva ndibhlungu because of lo mntana lo umntana kulo unathi mkhasa ifamily kaboniswa ifamily yam endazenzela yona edidorance obethunana masibambaneni ohlobo sibambane ngalo guys niyabona uba nemfazwe zinqabile yonke lonto leyo kumnandi mandithi luvuyo kumnandi yonke into nangomsomani makwenze ngohlobo must be happy ndase kumnandi nazi qhude manikiniki Ngosi ma uthabisela ichiko lo hey akumandi abasali siyavuya hey chika nje ingenzi yafoteba yodwa mayenze nezothema hayi asa brief soka sikude so abantwana bathi bonke bayafuna abantwana bathi abantwana BJ ni afa lezo ephena hayi lezo yathema nasikude kabuhlala ematyenti oyini Ngosi ma akuzeswe first temper hayibo yadika lanto buhle nqanda yeka nawe manje so Ngosi ma yasiza kude hlala ngabe akukude kasekhaya papa naye uvumelana noma baba ali Yeah. mama Oh bawo izachomi kaita ke buhle Trip. Hello. Tini interview. ithetha nje ndifuna ithetha chomi yakho phela nje ufuna uyithetha ndifuna uyithetha Elithi asoze khala. Ubuzwa. Ezazinto ze piano hub. Bona ezanto ba. What are you here for? What were you expecting to see? Ngokuza kwakho apha. Suthi mama I should say. so uzibuzile nje ngosomara uziphendule lo mibuzo lo ibuzile Kaloku. What are you here for? I'm here for fun, to have fun. Are you having fun? Yes, because I'm drinking alcohol now. Thank you very much. Buhle zokithabi yakudala. Interview all on the final. What Yabo abana bona energy buhle bakhe. Alright wena? Yeah. Ne? ngasekapa ngasisesise TV Mema. Buhle bakhe. Hey energy lapho kunezolethemo zabila ne. Is it always like this okanye kwenzeka no? Yeah, abantu basoloko benje xa beselile. Wena uzenza ngcono nawe uzosela hongoku. Ndibone ngawo sophezu kwetafini. No, anseli mna guys. Cha. Like ngizele ubumnandi apha, that's all. But ukusela anseli shame.
wena chomi yam nje umbuzo obuzwa ngamabhutero onqabileyo for wena general ubuhle bakhe ubuhle bendalo, how much does it cost to date you chomi? Yo, hayi mna sana like qala funeka undilobole like into zomjolo andizenzi. Nangaphi? At 25. Never. So wena songqamele lobolo wena nenye uyayibona? No, wengqamelanga lobolo but umjolo it's a no for me. Hetha shem. Kakhulu. Nawe one hetha nje. But okay, sikhola lapho, it is what it is, eh? It is what it is, eh? Green flags ne red flags kama auto zaziyo wena kanye nazo ku. Yo, yabo. Okay, starting nge-red flag. Yo, yabo umfana who's untidy, like umfana umdaka. Yo, it's a no for me. Then yeah, red flag. Yo, green flag. Umfana like oziphethe kahle man yabo. Respect number 1. And onothando. Yeah. Okay, so vala buhle, rate me out of 10. 11 out of 10. Okay, so vala, it is what it is, eh? Papa yini? Okay, sure ke silapha nje lamawuthi ezixolela banzi ngolwazi lwabo kwenzeka nini ngawo. Ngoko ke ngiqale ndiva amagama abangubani bahamba nabantu. Okay, mina before ndiniqala ndibuza amagama le nama noTamara Manis ngwasithi Torrance ne. Ndikhulele eTorrance but ke ndiyazalela nalapha likasi lami yayazi chomi. Basambona ko chomi ngingami ngoxela okay nama nabantu bayigama lakho chomi. Catch me live on Marvels IX. Catch me live on YouTube Extra Channel me and please subscribe for me. Danko. Okay, Shomavusi IX. Ayishoqwanga. Bani na outam? Alibonga, that's all I can say. King of Swear. Yeah. Cela ubuza niyaculo okanye niyajiva okanye khona lo nibhizi yapha ekhaya sizoletha. Thina si specialize ngoba sibe present kulewe ikhoyo. That's basi khona qha. Yonke into iphelele. Yeah, that's all you do. So ningabhizi ku supporta nini mo wenu? Wena ungayibiza ngesupport but thina singakhona ki line up ngokuba sibe khona qha akhona senza asiperform But all I can say is just support. It's support lilonke. Yeah, it's support legcwala ngalo wini. Okay manje benilapha ezolethema imali uyenza kapha nencanywa okanye kwenzeka no. Niqala ukwenzeka or what? Yaqala ukwenzeka or like yenzeka lo maxesha nalawo. Ibike yenzeka qha uqibile kudala ukwenzeka. I think 2019 yeah iqibile kudala ukwenzeka so that's why siphume sibaninzi ngoku because iqibile kudala ukwenzeka lewe. Injalo. Yeah. So ke lewe yenzeka apha ni ngaba iza butshintsha ubomi benu okanye what's going on? I feel like it's a good thing man for environment, new kids to enjoy carnival. They don't have experience of carnival. Only if izokwenzeka happy oko every year annual. Maybe outside bani igama lakho? Luyanda mina. Luyanda wapi? Akwatani, Gabi Stugo. Gabi Stugo. Okay, mfowethu man. Jemeni babuzile ama lewe yenzeka apha ngabe izabutshintsha ubomi. Ngaba wena lewe yenzeka apha yabutshintsha life wakho okanye kwenzeka noni? Ndingathi iyawutshintsha life because of it bring memories back then because the last time kwakukho icarnival apha you were very young. You're very young so ivuselele phezu kwazo besinazo za memories phinde wongezelela kuzo so it was a wonderful day and ke okay la memories namhlanje zizosolwa sigcinekile. Okay, ndiyabulela ama outam ngabe khona uzofuna usinika lona na outam. Ayikho. Okay, ndiyabulela. Bani igama lakho nje? Oyena Malosi. Okay, ndiyavuya. Okay, just want to say thank you ngexesha nisiphele lona ne. Ndiyabulela nangomso ke nje musithi ukuthi kusupporte na outam ufuna nikubambe nasefoni bayijonga ndikusupporte nami xa ubethiwe. Yeah, beshila ku Marvels IX. Catch me live on YouTube Extra Channel me and please subscribe for me. Danko. Okay. Wala ngawo selichillazi no chilla noni? Yeah, I'm a chiller. Chiller sponge. I'm a chiller.
Okay ke sivile ke baphathelene. Okay guys ne siyahamba ngosiyabula exeshini siphele yona ngoba umna lethi siphebe wona yonke ini ihambe kahle siqhubeka siyabonile ezwelethema basiphethe kahle bekonwatywe ukuthi yemakar man besingayazi kwenzeka noni lapha ezwelethema but ithi kanti besivile bakwenzeka noni but ke ngibulela exeshini siphele yona guys ne ingane ngalonwabela usukulini ngasizwelethema just to say thank you kwabantu basezwelethema basupporteleyo. Thank you kwabantu balapha eKasi, thank you nakwabaphina kuyo yonke lo muntu support kusuka nabantu base Even Park, Rosenville basezwelethema benzenza yonke le way yabo but ke siyabulela ngabantu bakwazi isupporta bakwazi isincedisa ne-advise abantu so manje sizimamela zabutshintsha life yethu. Mayibonana iyothi mayihlangana. Ocho sambe Bazamun moshela ubomi benza izinto zangabomi andizithukela istoromi yangi-focused andiflopi andihleki Yeah, man, another day, another comfort zone. It's my budera ni grandas. Ni great do rola. Eu vi peças outra. Eu budera ni sumina se espuma, tá, man, sumina se espuma. Para quando it's lá, tá, os gozos opiosos, anje que eu ia nzega para quando casa. Tudo com uma banana, man, tá, apetite. A fel fruit tem bezo, ele tem maroni na tá no bem, não tá? Eu que bem ni vela já. Não é cool, Tina. Kakhulu la. Sonobe kakhulu Putera, sonobe kakhulu. Ya uthenobe kakhulu ke ngawinanga ni winile tazi na. Siwinile ngoku. Mla ngiyakutshela ngamna andiwini ndiyawinwa. Linde ni thini mabudera. Like Rodmani yam like silindwe ngoku like I wish like icamera ingasiveza highlight silindwe ngoku. Mr. Cameraman highlight it Mr. Cameraman sikoyika hashka banga noy on the speech level but mabudera khabela kubo cameraman ni bayi yey tani liqembu bayitiri abantu kubalindwe manonga lindwanga Bakhona lindiwe mina. Alo ndiphumile kule atmosphere yabo ndiphila ki-totosphere mna. Clocky. Apha kuthi khona umtshini ozitshintshayo. Bombilo mchinda. Hayi. Sikhabule sibalini sonke abantu. Hata nathi kanti siodele man noko singamandoyo lapha masifumane nathi no cameraman. Nje into yokusula man. Hayi bo. Kampise xheko. Bakhona ngaphandle. Umanzise. Apha luthando lodwa tazo sonwabile nami no cameraman apha namhlanje bezibila nyana apha kunekasi yonke asinibambe so nathi bayinkxaso niphusha so apha eKasi kanje kwenzeka noni nakwezinye event niphuma so kanye nje kwi-carnivals qha. Waya. Kwangoku siphuma ngoku second location so support lounge ngoku. Sijonge Dubai ngoku. Dubai. Khona igale lesibini bekhona lesithathu apha khona kuthiwa okay John. Hayi asixoxa tango mabudera tango tazi tango TV input sivele TV.
umeka igoti akagqithisi likroti ndihleli estudio namarhoti anditshonile nodoti inkosi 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 ndiyinkosi inkosi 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 ndiyinkosi inkosi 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 ndiyinkosi inkosi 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 ndiyinkosi cranium filled with vibranium I feel the flex